Usih. Nihin kan rel dingmi cacang hi Marka thawngṭha a ngan pasarih a hme 31 in 37 tiang kha rak si lai. Jesuh cu Tair peng khan a chuak i Sidon palpa in Galilee Rili ah khan a kal. Khua 10 timi ram kha a tan. A sinah mipa pakhat an ratpi i cu pa cu a hna a chet i a holh zong a holh kho set lo. Jesuh cu a cungah na kut chia ko tiah an nawl. Cucaah Jesuh nih cun zapi sin khan lamhla nawn ah khin amah lawng in a kalpi i a hnakhaw chungah cun a kut a sawh i a cil a chak i mipa lei cu a tongh. Cun Jesuh cu van a cau i fakpi in a hrum i mipa cu Ephphatha tiah a ti. A sullam cu i hung tuah tinak a si. Chikkhatte ah mipa cu a hna kha a awng i a lei cu a luat i ṭha tein a holh kho. Cun Jesuh nih khan hi kong cu ahohmanh nan chim hna lai lo tiah a thlauh hna. Sihmanhsehlaw tam deuh in a thlauh hna paoh ah tam deuh in an chim chin. Cun a theimi paohpaoh cu an khuaruah a har dih. A tuahmi thil hi an va ṭha hringhran dah! Hnachet kha an hna a awnter hna i a holh kho lomi zong kha holh kho in a tuah hna, tiah an thangṭhat. Pathian nih sunparnak co ko seh. Si Bawipa ṭhatnak hi rel lengmang a dong kho lo. Kan hnu zarh zong ah ka chim cang i tu zarh zong ka chim rih ko lai. Thluachuah vialte lakah.